Bueno, aquí en Canadá tienen, este es un parque principal, pero tienen un puesto de despinchado y tienen sus herramientas para inflar y todo gratuito para el que pueda utilizarlo con las herramientas. Estas son las herramientas, las diferentes que necesitan, con seguridad, para que nadie se las lleve, nadie se las lleva, que les sirvan a todos. Vean lo bonito. Y para que se pueda levantar y poner. Esta es la indicación. Le dan todo para que se despinche.